العلم الذي تعلمونه هو ميراث رسول الله محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau Habib Abdullah bin Husain Masyhur membuka pidato ataupun ceramah beliau dengan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengingatkan kepada kita semua yang sebagai santri dan santriwati, sebagai penuntut ilmu, perlu diingat bahwa kita semua sebagai santri dan santriwati ini adalah orang-orang pilihan yang membawa warisannya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Segala yang kalian pelajari di pondok itu adalah ilmu ataupun warisan yang diwariskan oleh baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam talabul ilmi fariidah ala kulli muslim wa aidan utlub al-ilma walau fi as-sin. عندما يتعلم الإنسان العلم يعبد الله عبادة صحيحة يقبلها الله سبحانه وتعالى. Beliau menganjurkan dan mengutip sebuah hadis dari baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Talabul ilmi fariidatun 'ala kulli muslimin wa muslimatin." Dan utlubul ilma walau bis-sin. Menuntut ilmu itu wajib bagi setiap orang muslim laki-laki, begitu juga muslim perempuan. Dan kedua juga beliau mengutip hadis yang mengatakan bahwa tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Ilmu yang kita pelajari adalah ilmu yang murni, ilmu yang benar. Ketika kita mengamalkan hal tersebut, maka itulah sebab kita insya Allah akan mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. وذات مرة أبا هريرة رضي الله عنه خرج إلى السوق ينادي للناس: هنا وميراث رسول الله يسمى في المسجد. فجاء الناس كلهم من السوق الى المسجد معتقدين ان احدا يقسم شيئا في المسجد. فماذا وجدوا؟ Kemudian ada sebuah riwayat yang menceritakan bahwasanya pada suatu ketika Sayyidina Abi Hurairah pergi ke pasar, menemui orang-orang yang ada di pasar dan mengumumkan, memberitahukan kepada mereka dan mengatakan bahwa wahai orang-orang yang ada di pasar, wahai teman-teman sahabatku semua yang ada di pasar ini, kenapa kalian berkumpul di sini? Sedangkan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sedang mewariskan warisannya di masjid. Apa yang kalian lakukan di sini? Pergi ke sana ke masjid, karena Nabi sedang membagikan warisannya. Lantas orang-orang yang berada di pasar tersebut pergi ke masjid. Lalu apa yang mereka lakukan di masjid? وجدوا من يقرأ القرآن ومن يتعلم العلم ومن يذكر الله. فجاءوا إلى أبي هريرة: تكذب أنت صاحب رسول الله، لا أحد يقسم ميراث. قال: سمعت النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول أن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم، ومن أخذه أخذ بحق وافر. يعني الذي يتعلم هذا كأنما أخذ ميراث الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. Jadi orang-orang yang datang dari pasar ini pergi ke masjid, yang mereka temukan bukan orang yang sedang membagikan harta warisan, tapi yang mereka temukan di sana adalah orang yang sedang melakukan ibadah, orang yang sedang membaca Al-Quran, orang yang sedang belajar, orang yang sedang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Lantas orang-orang ini tadi, orang-orang yang datang ke masjid ini mendatangi Sayyidina Abu Hurairah dan mengatakan, wahai Abu Hurairah, apakah pelungguh itu berbohong kepada kami? Di masjid itu tidak ada orang yang sedang membagikan warisan, tidak ada orang yang sedang membagikan harta. Di sana adanya orang yang membaca Quran, orang yang berzikir, orang yang menuntut ilmu, membaca kitab dan lain sebagainya. Tidak ada orang yang sedang mewariskan harta. Lantas Abu Hurairah mengatakan, aku dulu pernah mendengar baginda Rasul bersabda, para nabi itu tidak pernah mewariskan harta, emas, perak, dinar, dirham, tidak pernah mewariskan harta. Akan tetapi para nabi itu, dari nabi terdahulu sampai dengan baginda Muhammad, yang mereka wariskan kepada kita adalah sebuah ilmu, yang mana jika kita mengambil ilmu warisan baginda Muhammad SAW ini, maka kita termasuk ke dalam orang-orang yang beruntung. Itu kata Sayyidina Abu Hurairah. وأنتم الحمد لله رب
بإستاذ أمير يحيى ما شاء الله أخذ العلم مسندا من أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. هذه هي بركة العلم ونفعه. Dan beliau mengatakan kepada kita semua, terutama sebagai santri maupun jemaah yang berguru di pondok, kepada tuan guru kita, kepada mudir ketua yayasan kita, tuan guru Haji Amir Yahya, bahwasanya kita sudah dimuliakan oleh Allah. Sebab kenapa? Karena yang menunggu berguru kepada orang yang tepat. Kenapa? Karena ilmu beliau, tuan guru Haji Amir Yahya, itu sangatnya nyambung dari guru ke guru ke guru ke gurunya sampai dengan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka oleh sebab itu ilmu yang kita yang dulu pelajari dari guru Amir Yahya adalah ilmu yang berasal langsung bersumber dari baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. لهذا الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم يقول أن هذا العلم دين فانظروا ممن تأخذون دينكم. لا ينبغي الإنسان أن يتعلم علوم الدين إلا ممن يعرف أنه أخذها من مشايخ كرام مرتبطين بالحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، وخصوصا إذا كان من أهل بيته الطيبين الطاهرين. Maka beliau mengingatkan kepada kita, Al-Habib Abdullah bin Husain mengingatkan kepada kita semua pentingnya memilih dan memilah kepada siapa kita menuntut ilmu. Kenapa? Karena ilmu yang kita tuntut ini adalah agama. Maka lihatlah kepada siapa kita mengambil agama tersebut. Dan alhamdulillah, ketika kita mengambil ilmu tersebut kepada orang-orang yang bersanad kepada baginda Rasulullah SAW, itulah sebab keberkahan ilmu kita nantinya. Apalagi nanti ketika kita berguru, guru-guru yang tempat kita pelajari adalah guru-guru yang langsung berguru kepada zuriyah atau keturunannya baginda Rasulullah SAW. Maka Bapak Tuan Guru Haji Amir Yahya, Tuan Guru kita, ketua yayasan kita, juga berguru kepada zuriyahnya Nabi Muhammad, yaitu Habib Zaid bin Ibrahim bin Sumait. Alhamdulillahirabbil alamin. وقد كان شيخكم وأستاذكم كان أحد أمثالكم، واحدا مثلكم يتعلم هكذا، ولكن بالجد والاجتهاد وصل إلى ما وصل إليه. وأنتم أيضا إذا اجتهدتم وثابرتم وجديتم إن شاء الله ربنا يعطيكم من خيراته وتكونون علماء كبار في هذا البلد. Beliau menceritakan bahwasanya ketua yayasan dan guru Haji Amir Yahya, guru besar kita, Abah, juga sama seperti kita dulu, menuntut ilmu sama seperti kita. Hanya saja beliau berijtihad, artinya bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu tersebut, sampai karena kesungguhan beliau dalam menuntut ilmu, sampailah beliau kepada titik sekarang ini. Maka kita semua juga jika ingin mendapatkan derajat kedudukan yang tinggi seperti apa yang didapatkan oleh guru kita, maka sepatutnya juga kita sebagai santri untuk berijtihad, sabar juga dalam menuntut ilmu. وهذا كله يبدأ من البيت. فإذا كان الوالد والوالدة يشجعان على العلم وعلى المثابرة، فإن الأولاد أيضا يكونون ما شاء الله علماء كبار نافعين. والآباء في البيوت والأمهات مهم جدا أن يدعمون أولادهم لطلب العلم. Lantas beliau juga menjelaskan kepada kita PR-nya bukan cuma di santri saja. Untuk menjadikan santri ini bermanfaat, mendapatkan ilmu yang bermanfaat, orang tua dan wali santri juga, kita sebagai orang tua di rumah memiliki peran yang sangat penting untuk keberhasilan anak didik kita semua. Jika orang tua atau wali santri mentasjid, artinya memberikan semangat kepada anak-anak kita untuk memerintahkan kepada mereka sungguh-sungguh dalam belajar, sungguh-sungguh mondok, sabar dalam mondok, maka insya Allah itu juga akan menjadikan sebab oleh
santri dan anak kita ini mendapatkan ilmu yang barokah. وأنتم طبعا من آباء صالحين وأمهات صالحات، فلهذا أكرمكم الله سبحانه وتعالى بأخذ ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكثير من أمثالكن وأمثالكم لا يحضرون هذه الأماكن. لماذا؟ لأن آباءهم وأمهاتهم لم يكونوا صالحين، لا يعرفون صلاة ولا يعرفون صوما ولا يعرفون عبادة، وكيف يأتون من أبنائهم يتعلمون هذا الشيء؟ لأن هناك جنة هناك. Beliau mengatakan kepada kita semua bahwasanya kita sebagai santri ini sudah dimuliakan oleh Allah. Orang tua kita, wali-wali kita, wali santri kita itu adalah orang-orang yang soleh. Ibu bapak kita termasuk dalam golongan orang-orang yang soleh. Sehingga alhamdulillah mereka memondokkan kita, dan ini adalah sebuah kemuliaan yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala. Banyak di luar sana anak-anak yang seumuran kita, laki maupun perempuan, yang mana orang tuanya tanda kutip bisa dibilang tidak mengerjakan perintah Allah, jarang sholat, tidak berpuasa, mengerjakan hal-hal yang dilarang oleh Allah, maka anak-anak mereka pun tidak pernah mereka perintahkan untuk mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah, sampai mereka tidak mau dipondokkan juga tidak mau. Maka oleh sebab itu, ini penuntut ilmu yang ada di pondok itu merupakan sebuah anugerah yang besar bagi kita dari Allah Subhanahu wa taala. ولهذا دائما الأب الصالح يختار لابنه الزوجة الصالحة، الزوجة التي تعرف حق الله والصلاة والعلم، لتربي أولادا صالحين بعد ذلك. وعلى العكس، maka oleh sebab itu orang tua kita, bapak kita, ataupun kita nanti yang akan menjadi orang tua harus memilih perempuan ataupun istri yang solehah juga, yang mana nanti dari istri yang solehah itu akan menjadi madrasah bagi seorang anak yang paham tentang hak-haknya Allah, yang tidak meninggalkan perintah-perintah Allah, yang tetap mengerjakan sholat, menjaga sholatnya, menjaga puasanya. Maka seorang ayah pun juga harus memilih istri yang terbaik untuk mendidikan anak-anaknya. Dan begitu juga sebaliknya, jika seorang istri tidak baik, maka bagaimana anak-anaknya nanti yang akan dididik oleh istri-istri yang tidak baik ini? ودائما هي أيضا البنت الصالحة تختار الرجل الصالح، الشاب الصالح الذي يعينها على طاعة الله حتى يتوفقان في دخول الجنة، وأيضا أن يخلف ولدا صالحا كما ورد في الحديث. Dan tidak kalah pentingnya juga anak-anakku semua, santriwati, sebagai perempuan, kalian juga harus memilih dan memilah pasangan hidup yang baik dan soleh, yang mana bisa membimbing kalian nanti untuk sama-sama menuju ke dalam surga, yang mana nantinya dari kalian berdua itu akan menghasilkan keturunan-keturunan yang soleh pula. قال في الحديث: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: ولد صالح يدعو له، ولد صالح يدعو له، وعلم ينتفع به يعني يستفاد منه، وأيضا صدقة جارية. Begitu Rasulullah SAW bersabda, "Idza mata ibnu Adam," jika seseorang itu meninggal dunia, maka terputuslah seluruh amalnya kecuali 3 hal. Pertama yaitu sedekah jariah. Yang kedua, ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat yang dia amalkan, maka itu tidak akan terputus baginya walaupun dia sudah meninggal dunia. Dan yang terakhir juga waladun saleh, artinya adalah kita ini, anak-anak yang soleh yang mendoakan orang tua kita, maka doa dan harapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala akan dikembalikan sebagai hadiah kepada orang tua kita walaupun sudah meninggal dunia. فأنتم وأنتن أولاد صالحون إن شاء الله ستنفعون آباءكم وأمهاتكم في الحياة وبعد الممات.
insya Allah kita semua sebagai santri, laki maupun perempuan, beliau mendoakan kita mudah-mudahan kita semua menjadi santri yang soleh dan solehah, yang mana kita semua nanti akan bermanfaat bagi orang tua kita di hidup mereka maupun ketika mereka sudah meninggal dunia. قال تعالى فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين وينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم. يجب عليكم أي شيء تتعلمونه أن تعلمونه آباءكم وأمهاتكم وأخواتكم. إذا رأيتموهم في الخطاب من أمور الدين مباشرة تعلمونهم ربنا يفتح عليكم ويجعلكم علماء الصالحين. Maka beliau Al-Habib Abdullah bin Husain mengutip sebuah ayat Al-Quran yang mengatakan, "Falaula nafar min firqatin minhum ta'ifatun." Hendaknya di sebuah golongan, sebuah desa ataupun kampung, hendaknya ada satu orang yang mana mereka pergi untuk menuntut ilmu. Dengan harapan apa? Yang pergi menuntut ilmu dari desa dan kampungnya ini hendaknya nanti bisa memperingati orang-orang yang ada di kampungnya, terutama keluarganya. Jika kalian nanti, makanya dalam tugas-tugas kita semua anak-anakku sebagai santri, nanti ketika kita sampai di rumah, pulang ke rumah, kita menemukan masyarakat, keluarga kita, kerabat kita yang tidak mengerjakan sholat misalnya, melakukan larangan-larangan Allah, maka sudah menjadi kewajiban dan tugas kita untuk mengingatkan mereka. وعندما تعلمان شخصا لا يعرف الفاتحة، أي شخص تعرفانه أو لا تعرفانه الفاتحة، فهذا الشخص كلما قرأ الفاتحة في حياته كلها إلى أن يموت يكتب لك أجر قراءتها في صحائفك وفي حسناتك. هذا أجر عظيم مكتوب لكم في هذا البلد. Maka misalkan nanti ketika kalian pulang ke rumah mengajarkan kepada orang yang tidak bisa membaca Al-Fatihah, misalkan tidak bisa membaca Fatihah, kalian ajarkan orang tersebut, entah kalian kenal ataupun tidak kenal, sampai dia bisa membaca surah Al-Fatihah misalnya. Maka nanti ketika orang tersebut membaca Fatihah, dari dia hidup sampai dia dengan meninggal dunia, pahala pembacaan Fatihah itu juga akan kembali ke kalian yang sudah mengajarkan orang tersebut. Maka ini adalah sebuah pahala dan keagungan yang besar dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita. الآن يقول سيدنا علي من علمني حرفا صرت له عبدا. دائما نحترم مشايخنا ومن علمونا لأنهم هم الذين أنقذونا من الظلمة إلى النور، فنقدرهم ونحترمهم ونعظمهم لأن تعظيمهم من تعظيم الحبيب محمد. Beliau mengutip perkataan Sayyidina Ali yang mengatakan bahwasanya aku menjadikan diriku seorang hamba, aku menjadikan diriku seorang budak bagi orang yang sudah mengajarkan aku walaupun satu huruf. Maka oleh sebab itu juga kita anak-anakku sebagai santri dianjurkan dan diharuskan untuk memuliakan dan mengagungkan guru-guru kita semua, yang mana apabila kita mengagungkan guru-guru kita ini, itu sama saja halnya kita mengagungkan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. كان ابن عباس ابن عم رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم يتعلم عند أبي بن كعب، يتعلم العلم عند أبي بن كعب، وكان إذا أتى أبي يريد أن يركب مركوبه يأتي هو بالمركوب ويقربه له احتراما لشيخه. Maka Sayyidina Ibnu Abbas, paman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau ketika belajar di Ka'bah, ketika belajar menuntut ilmu di Ka'bah, kemudian gurunya datang ingin mengendarai onta, ingin mengendarai kendaraan, beliau tinggalkan hal tersebut, pergi kepada gurunya untuk menghormati gurunya, disatu dan segala macam gurunya ketika datang kepada beliau. ويقول هكذا أمرنا أن نفعل بعلمائنا، فيأتي أبي بن كعب ويقبل يد ابن عباس ويقول هكذا أمرنا أن نفعل بأهل بيت نبينا صلوا على محمد. Ketika beliau menuntut kuda ataupun menuntut untanya Ubay bin Ka'ab, guru beliau Ibnu Abbas, maka
Sayyidina Ibnu Abbas ini termasuk ke dalam ahlu bait Nabi sallallahu alaihi wasallam, keluarganya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan gurunya Ubay bin Ka'ab. Beliau mengatakan kepada gurunya, seperti inilah kami diajarkan untuk memuliakan seorang guru. Pelajarannya ditinggalkan sebentar untuk menghormati gurunya, dituntun kuda dan kendaraannya untuk menghormati gurunya. Kemudian gurunya turun dari kendaraannya, mencium tangan Sayyidina Ibnu Abbas dan mengatakan, seperti inilah kami diperintahkan untuk menghormati keluarga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا اختاركم واكرمكم لشيء عظيم ان تاخذوه ان شاء الله بقوه حتى يعطيكم السر الاعظم اذا اجتهدتم وتادبتم وعلمتم ما علمكم الله فانكم ستكونون ان شاء الله مثل العلماء كبار هؤلاء. Maka Allah Subhanahu wa taala telah memuliakan kita anak-anakku dengan ilmu ini. Ilmu ini ilmu yang mulia. Ketika nanti kita bisa mengamalkan apa yang kita pelajari di pondok, apa yang kita ketahui, mengamalkan ilmu tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala akan mewariskan kepada kita ilmu yang belum kita pelajari. ولكن يتبين من أكرمه الله وأراده أن يختاره عالما من أخلاقه فلا يترك الصلوات أبدا جماعة ولا يترك أيضا الصوم أبدا ولا يترك الأخلاق الطيبة وهذا يدل على إيش؟ على أنه سيكون عالما في المستقبل. Tapi perlu diingat, anak-anak semua sebagai santri, untuk mendapatkan kemuliaan ini, untuk mendapatkan sirrul azam, sir yang sangat besar ini dari Allah Subhanahu wa taala, perlu kita perbaiki akhlak kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara apa? Tidak meninggalkan sholat, tetap sholat berjamaah, terus menerus menjaga sholat jamaah, tetap menjalankan puasa. Maka jika kita mengerjakan hal tersebut, insya Allah di kemudian harinya nanti kita akan menjadi ulama-ulama besar. لا ينبغي لمن أكرمها أو أكرمه الله بميراث رسول الله أن تختلي بأجنبي لا يجوز لها أن تختلي به فهذا مما يغضب الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. Maka kita semua ini sudah menjadi pewarisnya baginda Nabi, karena ilmu yang ada dalam diri kita itu kita terima dari baginda Nabi, maka kita ini sudah termasuk ke dalam pewaris baginda Nabi. Dan pewaris baginda Nabi ini harus mengingat bahwasanya kita tidak boleh berkumpul berdua-duaan dengan lawan jenis yang bukan mahram. Ini adalah suatu hal yang paling dibenci oleh baginda Nabi, yaitu berkumpulnya seorang laki-laki dan perempuan yang tidak saling kenal di tempat yang sepi. Ini adalah suatu hal yang paling dibenci oleh baginda Rasul. لا ينبغي لمن أكرمها بميراث رسول الله أن تظهر شعارها أو مفاتنها لأجنبي وهذا مما يغضب رسول الله محمد. Begitu juga terutama anak-anakku yang santriwati, yang perempuan, tolong diperhatikan. Kalian sudah menjadi pewarisnya baginda Nabi. Jaga aurat kalian. Jangan tampakkan rambut kalian. Jangan tampakkan aurat kalian di depan ajnabi, orang asing. Ini adalah satu hal yang sangat-sangat dibenci juga oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. ولا ينبغي لمن أكرمه الله بميراث رسول الله محمد أن تركب في الموتور مع أجنبي هذا ما يغضب سيدنا محمد. Kemudian anak-anakku semua, santri dan santriwati juga, jangan sampai beliau sampai hafal bahasa Indonesia mengatakan jangan ada yang mengendarai motor berdua-duaan saling bonceng dengan ajnabi, perempuan asing tidak dikenal, bukan mahram, boncengan berduaan di atas motor. Ini juga hal yang tidak cocok untuk pewaris baginda Nabi Muhammad SAW. Dan ini adalah termasuk kepada hal yang dibenci oleh baginda Nabi Muhammad SAW. وإذا تأدبنا بهذه الآداب ربنا يكرمنا بميراث النبي محمد صلى الله عليه وسلم فنكون علماء بصار بإذنه تعالى. Nah, kemudian
jika kita semua menjaga akhlak kita, menjaga diri kita dari hal-hal tadi yang sangat dibenci oleh baginda Nabi, pasti kita akan mendapatkan sir dari warisannya baginda Muhammad SAW, dan insya Allah di kemudian hari nanti kita akan menjadi ulama-ulama besar. مثل يا شعراني، مثل حبيب عبد الرحمن مشهور بغير مستشهدين، مثل كل حبايب الذين نشروا العلم في هذا البلد. أول بداية كانوا هكذا على استقامة، على هذا قالوا ما شاء الله واستفادوا، وهكذا أنتم. Maka beliau mencontohkan kepada kita seperti Kiai Sya'rawi, kemudian Habib Abdul Rahman, termasuk kakek beliau juga, dan Habib Abdul Rahman al-Masyhur, pengarang kitab Bughyatul Mustarsyidin, kakek beliau. Mereka dan semua kalangan habaib dan ulama-ulama yang ada di Indonesia sampai kepada makam mereka dengan cara istiqomah menjauhkan dirinya dari hal-hal yang dibenci oleh baginda Rasulullah SAW. ونحثكم إن شاء الله سنعطي هدية للكتاب النبذة فيما يجب تعلمه وتعليمه للحبيب عبد الرحمن مشهور مفتي الديار الحضرمية. هذا الكتاب صغير، أول ما يعلمه ما يعلم في دريم، في رباط دريم، نبذة فيما يجب تعلمه وتعليمه. وأيضا بعده تأتي السفينة والمختصر. Alhamdulillahirabbil alamin. Beliau mengatakan kepada kita santri bahwasanya insya Allah akan dihadiahkan kita Nubzah fima yajibu ta'allumuhu wa ta'limuhu. Kitab ini adalah kitab yang pertama kali diajarkan di Ribat Tarikh. Ribat Tarikh adalah ribat terkenal, ribat tempat menuntut ilmunya orang-orang tarikh di sana. Dan teman-teman kita, dan mudah-mudahan kita juga bisa menuntut ilmu dari Ribat Tarikhnya. Nanti kata beliau kita tazkiyah. Beliau juga akan menghadiahkan insyaallah kita Safinatul Najah. Ya. أن يستفيد الإنسان من نعم الله سبحانه وتعالى. هذه كلها نعم أعطاها الله إياها، سواء كان نعمة العين، نعمة الصحة، نعمة الجوال. إذا الإنسان عنده جوال نعمة من رب العالمين، لكن إذا جعلها في خير، وضع فيها الكتب، تعلمها وتعلم ما فيها، صارت نعمة. وإذا كان العكس استعملها في شر والعياذ بالله، في صور لا تليق، هذا صارت ندمة. Dan perlu juga kita perhatikan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memberikan kita banyak nikmat. Ini nikmat. Nikmat mata, ada nikmat tangan, ada nikmat dan lain sebagainya, banyak sekali ini. Nikmat-nikmat ini yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita patut dan wajib kita syukuri. Termasuk beliau mencontohkan juga nikmat handphone, HP, jawab. HP ini akan bermanfaat dan menjadi berkah, menjadi sebuah nikmat kepada kita jika kita gunakan pada hal-hal yang disenangi oleh Allah. Kita menyimpan kitab di dalamnya, belajar kitab di dalamnya. Kemudian kebalikannya, ketika handphone ini kita gunakan sebagai hal-hal yang tidak disenangi oleh Allah, di dalamnya ada gambar-gambar yang tidak mengenakan, yang tidak boleh dilihat oleh mata, maka bukan menjadi nikmat, tapi akan menjadi nikmat. Nikmat itu adalah sebuah keburukan bagi kita, bukan sebuah nikmat. فإذا استعملنا هذه النعمة، نعمة الجوال، إرسال الصور المحرمة أو رؤية الصور المحرمة، فإنها الله سبحانه وتعالى سيأخذها منا
وإذا استعملناها في الخير في سماع المجالس وسماع العلوم فإنه الله سبحانه وتعالى سيثيبنا. Kalau kita menggunakan handphone ini, nikmat handphone ini, kalau kita menggunakan nikmat handphone ini pada hal-hal yang disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pahala kepada kita. Namun sebaliknya, kalau kita gunakan pada hal-hal yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala, maka lihatlah nanti nikmat HP atau jawal ini akan diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. نسأل الله أن يجعل هذا المكان مباركا إن شاء الله إلى يوم الدين نافعا لسائر الأمة ويجعلكم إن شاء الله من أهل العلم ويرزقكم ميراث رسول الله محمد وأن يجعل هذا المكان فيه ألوف مؤلفة من طلبة العلم والمريدين يا رب العالمين. كل الحاضرين ربنا يكرمهم بما يطلبونه وما يريدونه جاه سيد المرسلين ويجعل ان شاء الله النفع فيكم في اندونيسيا وفي مشارق الارض ومغاربها ببركه ميراث رسول الله محمد وبركه اهل بيته الطيبين الطاهرين وان الله يجعلكم ان شاء الله قدوه لهذا البلد بكل امثالكم يا رب العالمين. وجزاه الله خير استاذ امير ربنا يطول في عمره امير يحيى وكل الحاضرين ربنا يهديكم ان شاء الله وصلى الله على سيدنا محمد وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Beliau mendoakan kita yang mana ringkasannya adalah beliau mendoakan kita semua para hadirin umumnya, wali santri dan guru santri, mendoakan kepada kita mudah-mudahan kita bisa menjadi anak-anak yang soleh yang bermanfaat, pondok kita bisa menjadi pondok yang bermanfaat, yang mana bermanfaat bagi Indonesia, bagi masyarakat dan lain sebagainya.